Tunda sudah pacaran lama tapi semenjak kau jadi polisi macam kau tidak pernah menghargai saya kan? Ji, tidak pernah hargai bagaimana? Kau maksud ini? Ayes, itu pura-pura tipu sudah. Jangan karena mentang-mentang kau polisi, sama masyarakat biasa, jadi kau mempermainkan saya begitu. Tidak seperti itu, Robi. Kau salah paham. Kan polisi semua sama saja. Kamu tindas masyarakat. Bahkan kau lupa kalau saya ini kau pacar. Terus tidak sayang saya apa? Oh, gara-gara tadi pagi saya tilang kau itu, makanya kau tidak terima. Itu karena kau salah, kau tidak pakai helm. Oh, karena cuma saya tidak pakai helm, jadi kau tilang saya. Kau pikir macam saya ini orang lain, kan? Oh, mungkin kau tidak sayang saya apa? Justru karena saya sayangku, makanya saya begitu. Ini saya beli kau helm. Alasan apa yang kau buat, Len? Kenapa di jalan? Saya ingat di waktu itu. Jalan itu bukan kau sendiri yang punya. Bahkan orang yang ugal-ugalan juga nanti kau yang kena. Alah, kau terlalu banyak alasan. Kau sadar keterada keberadaan rekam di jalan itu buat masyarakat tuh resah. Tung ini cuma mau kasih tertib. Orang yang tertib itu yang bikin resah. Alah, kau alasan saya. Kemarin saya tidak tangga kau sama pula itu saya kau lebih bela dulu daripada saya. Itu karena kau mabuk. Saya mabuk tapi saya kontrol. Kontrol apa yang tetangga dong telepon bilang kamu ribut sekali. Nah ini nih, kau itu lebih dengar doran daripada saya. Bukan begitu, Robi. Benar tetap benar, salah tetap salah. Kau cuma mau adil. Aye, kau sudah baku tipu sudah. Kan polisi itu lebih parah lah. Kan biasa tindas masyarakat, pungling masyarakat, bahkan membunuh. Baru, kau bicara adil dari mana? Rada manusia yang sempurna. Setiap profesi pasti ada orang-orang jahat di dalamnya. Mau itu polisi kah, tentara kah, pejabat kah, DPR kah, bukan OJK, beca kah, pasti ada. Tapi jangan kasih salah dong profesi. Lalu anggap semua profesi itu salah. Karena yang salah itu manusianya, bukan profesinya. Ingat, di luar sana masih banyak orang yang bekerja dengan baik. Alasan saja. Bilang saya kalau aku terasa yang salah, saya bosan sekali. Saya tidak mau kau kenapa-kenapa di jalan. Saya tidak mau orang cap kau pemabuk yang nakal. Saya mau kelak kau jadi suami yang baik buat saya dan bapak yang baik buat tumpuan anak-anak nanti. Kupu hati si osa rinduku yang dulu saat kau sedih kau cari. Dan jadi polisi yang baik ya dari kau. Orang-orang tahu kalau polisi itu baik. Dimana kau yang suada yang ganti rasa di kubu hati. Saya ingat di waktu itu nyaman di kubu peluk dan kau janji kau ku cinta terang.